Mane oro kuya khoroksa, bini bumung tamo? Kuphuti Tripura. Naidi bini obostha bumtwi wngkha, bo chwrai achaimani ulo yakung kwnanwi bor maya wngwi him maya wng thangkha. Hwnkhe belai khairokma sincha chwrai obostha o. Chwrai bo kwlwija, 3 mas ja siko chwrai bo, hwnkhe belai khairokma sincha wng tongkha. Hwnkhe yong nwng mo, nwng bithi paisa ri do? Ang nono khairogwi kwlangkha ta. Omo phung kaham jotono no. Korbok ni wngwi chwng tabuk Korbok area sok paijak. Obo parani bumung tamjani se ang pok thangkha, nakardi. Bai khoroksa bo chwrai achaimani yagulo bo yakung manliya, him manliya, amo hai hinwi khwnawi tini sok paimani. Hwnkhe borok nukhung suklaijaya, belai tangwi chanai ba belai chacharara birman nangwi tongkha. Chana si thapa thapi, hwnkhe bono nainani, hwnkhe belai kosto wnglai tonglaikha hwnwi ang khobor manwi tini sok paimani, asiri siri phaimani chwng ai khaino tabuk 9:50 baji tongkha, 10ta hai. Hwnkhe mairok bo chalaijak ya kho, belai mai ok khuijak. Ami oro no map nai naimani o dikholo no. Hwnkhe oro chwng kisa bathagwi khikrok rwai bai suka, khikrok sao belai hakchal. Chini para bai belai hakchal, chwng koita se ongkhorlai kha no? 6ta se wngya kho aphuru. Chwng nokni ekdom kamini ongkhorma hwnkhe 5ta 50, 4:50 o ongkhorlaimani. Hwnkhe aguli kisa bathagwi phailaimani ta. Hwnkhe belai lenglaijak, belai hakchal bwla. Hwnkhe abo to kok kwrwi, chini kok to chwng abo thangnai phainai chwng kosto wngnai no. Hai phano tabuk sajaknai hwnkhe o bai ni bagwi belai khairokma sincha wng tongkha. Himwi manjaya tei chwrai dud charina rok belai kosto wng tongkha sai ta. Hwnkhe abono phaidi chwng nailainai. Bwrwi masa bwsa bawi him maya hwnmani biyang. O lai da hai kha. O taisa bo cha thangwi. Ayang, ayang bo butuk thapti hakchem. Tam jani wngkha bo? Paralyze da? Paralyze. Bapai 3 mas tei bwswk jani khe wngkha mo. Oh, hwnkhe chwrai achaima 3 mas siko na? Hai khalai le 3 mas. 3 mas. Hwnkhe nukhung rok sukya hwnwi khwnao ta. Nukhung bahai nukhung rok. Nukhung bahai twi ano hwna khe yago wngo chao. Samung rok khai chalaijak ta. Samung khai chao. Sa khe tabuk bai mangni bwrwi bwrwi. Oh, bwrwi. Hwnkhe belai kosto wng tongkha na ta. Kosto. Asta asta him maya na? Him maya. Khina phano. Eko chero achuk borok sosawi. Rawi tola khe manwi yachakwi hai khe ma khinai. Oh, belai bipod wng tongkha ta. Hwnkhe abo oro na. Hwnkhe nwng parani bumung tamo kaka? Motrai. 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 Korbok area na? Korbok area. Gomti. Oh, Gomti district ta. Gomti district. Oh, do hambai kaka. Oh, oh. Norok da call khai kuya. Omo khe nwng. Omo nwng nok. Oro, oro, omo kaisa bari ma thango, omo khe boni bachai wngkha ta. Omo hwnkhe bwsajwk okra. Omo bini bwsaini bwtari no wngkha tamo hwnkhe. Bini nogo bwsajwk bo to asa torya khola ha. Abono bam maya ta bo na. Yakha ta bo se chwrai wngwi tongo hwnkhe. Hwnkhe bwsa kwlwi khe thujak buma bai. Bo hwnkhe ta. Omo da? Ha? Omo da? Oh. Omo no boni chwrai ko. No. Thake. Oh. 3 mas kakha ta. Oh, bo se kwlwi na? Chwla da bwrwi? Bwrwi. Bo tabuk mokol rok nukha hwnkhe ba berai nirok muchungjago. Ta. Hwnkhe ba. Manwi se tongkha bwla. 3 mas wngkha na? Mokol nukha ta. Jaga, jaga ma tongkha hwnkhe kabu kabu. Tabukni chwrai rok to kwrwngsa jaga tong maya. Selejago. Naidi bini kosto khe ma tongkha. Obono chwng tini naina phaimani oro kuya khoroksa, bini bumung tamo? Kuphuti Tripura. Bwswk boyos wngkha na? 26 bosor kakha. Oh, 26 ja siko na? Naidi bini obostha bumtwi wngkha, bo chwrai achaimani ulo yakung kwnanwi bor maya wngwi him maya wng thangkha. Hwnkhe belai khairokma sincha chwrai obostha o. Chwrai bo kwlwija, 3 mas ja siko chwrai bo, hwnkhe belai khairokma sincha wng tongkha. Abono bongni nokhong sokya hinwi chwngno rwi hinwi tini sok paimani. Belai tamjani hai ma tongo, obo hai nukha hwnkhe. Naidi bwswk kosto khe ma tongo. Hwnkhe chwrai dudh charina rok, tongna chana, hwnkhe tukuna swtwina khena hwnkhe teibo kosto wngna ble. Na. Kosto no khina bo, oko chair kitima khe phaima na khata. Aro no balti no bwsai no ma khibi khata latrine no twlang de. Hwnkhe bwsa bwsai bo kosto wngkha. Bwsa no da khaini, bwsa to okra no da khaini. Phatani samung tangwi maliya wngkha ta. Abono. Hwnkhe yak bwda omo bwda bormaya. Mano waisa khe maya hai wngkha siya. Sori bari khai bro. Sori bari khe wng wng thang ta. Mai rok khe chai da mansa kaham khe. Mai bo chai maya. Chai maya na. Chinta bai wana bai ba. Kisa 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 le chao, haphano chai maya. Wana chinta wngkha to na. Hwnkhe yakung khai pura robon tongkha to na. Omo khe tangwi khaima tongkha sa, sada sa. Tei saichung kwlaiwi, hakhe doka rok no chaya hwnkhe ba hai khe kwlai tei khwrwgwi thangkha ba bithi bogwi ma tongkha ta. Jora, jora dukhu mamani bithi da. Hwnkhe ang wngmani khe delivery wng pai khe aro 2 din tongkha, bini o phai 2 din kheno ang bachai maliya wngkha. Bachai maya wngkha kheno bui bamwi ri phai khe bui bam kabui tong phano ang khochai nai mera wng thango ani yakung, yakung bo hai. Yakung tei ekdum choliya wng thangkha. Yak khe kisa misa chol phuru cholibo. Choliya phuru choliya wngo. Choli phiya khe bui khochai ya khe bamwi nai maya kabui tong phano. Mokol bai nugui tong phano khochai nai maya wng thango. Haikhe no wngwi ma tongkha. Khe o ani chwla bo tang twi bo khai maliya. Ang ano jai khainani, bwsano jai khainani, bo bo swlabya. Bo tangwi do maliya wng thangkha. Tangwi chao nini chwla bo na? Tangwi no chao, hajira rok khe chai tong ta buini oro swkang phuru kaham phuru khe. Haikhe tongnai jemon no, hotat khe wngwi thangkha, saisi maliya, tamo jani wng thangkha. Abono wana bai chinta bai, paiya no wng thangkha. Chamani no mai rok bo wng thangkha. Hwnkhe chwrai rok bo durok bo aswk kisa kaham khe ma chaliya. Durok phai tei ya wng thangkha ta. Tabuk khe ekdom choli liya to na yakung. Kisa phano kwchal liya na. Bachawi. Bui rom tongkhe, bui rom tongkhe simi kwchal. Ta, o samtwi simi ta. Ang nang niji khe bachari maliya phano kwchaya ta. Kwchaya ta. Hwnkhe belai kosto wng tongkha ta na. Belai kheno kosto wngwi tongkha. Bui phano bui bo khari bwjagwi no. 3 mas complete wngkha na, pai 3 mas 3 mas wngkha, thik kasukha. Chwrai bam thangkha. March ni 8 tarikh o ang delivery wngmani. March. March ni delivery wngmani ta, aboni nogo 2 din ta kheno wngwi mani. Hwnkhe nini chwrai khoroknwi tei khoroksa wngmo na? Tei khoroksa wngmo. Bo bo school o kama khe thangwi maliya wng tongkha. Tei borok bo phwrwng maya wng tongkha. Bo class pori bo kha? Class 3 jora kakha. Bangla no phwrwngma tongwi bo hai khe rang kajaya ba English rok phwrwngjak wngya. Hwnkhe nwng tabuk lukurokni kisa chubamung mankhe ba nai mano hwnma kok sile na? Ang ki lukurokno kha khaya wngwi borok nugwi ani video no joto se nugwi bwkha basiwi tongkha khe je yak chulai jamani jono bwswk man bwswk manya. Kisa chudi chubajakmano ang pho doctor de kisa naijakmano hinwi ma samani kok. Mane nwng hamna muchung swk tongkha ta. Bui thangma nukhe hima nukhe ang bo bwkha yogo. Thana muchung himna jugo. Tei se nwng to chwrai gwnang bui hai. Chwrai kwrwi buya. Hwnkhe ba. Chwrai kwrwi hinkhe le aswk le kok kwrwi wngkha mung ta hai phano nogo rok phano ton phano. O chwrai ni bagwi onek jala. Bwsa kakha khe bwkha yogo ta. Abono ta. Hwnkhe thangmaya hinmaya bwsa kapjak nukhe ba. Buma bo chaliya, buma bo paralysis. To buma bo, bo nini ama bo paralysis wngkha na? Bini buma se mal. 6 bosor kai tongo. Hwnkhe nwng tabuk mane lukurokni belai chubamung nangwi tongkha kuya na? Hwnkhe nwng ekdom hamna muchung swk tongkha to tabuk? Hamna muchung swk tongkha. Ang saichung ya phano ani kwlwi gwnang bagwi bo ani chwrai bai nugwi phano ang bobisoro borok tei tolwi logwi borokno pho jai khai nang bwle. Ya bagwino ang pho hamna bo muchungkha, buino nukha khe bui himwi thangma khe kabui mang ma tongo. Ani kwpal ba tamo wngkha? Ani kwpal da hamya wngkha, bo ani bwsani kwpal da hamya wngkha. bo phai bahai wngkha hinwi uansugwi kap kabwi mang ma tongo, aboni lukurokno kisa koijakmung ani khe jono yak chukjakmani. Khoroksa khoroksa bo wngthung hinwi ma uansukjakmani ang. Kisa chubalaimani, chubalai khe hamkhamu hinwi ma sajago. Tabuk lukurok nono chuba khai se nwng nai manjak sinai na. Hinkhe nai manjaya wng tongkha ta, nini chwla bo samung khai chalaijago, aboni bagwi borok GB rogo thangwi doctor kaham phunuk maya wnglai tonglaikha, a kok se belai na. Hinkhe belai chubamung nangwi tongkha. Hinkhe teibo khairokjaknai kok hinkhe bini chwrai kwlwini bagwi teibo tamjani hai ma tongo angbo. Hinkhe thuya na. Bobo salo hinkhe muktri phaiya phano waya narwi muthujago hinkhe ba hor hinkhe muktri rok phaiya wngkha na buma bamui bo berai maya hinkhe ba haino thurwi ma tongkha ta muktri phaiya phano. Hinkhe ba horo muktri pai thango. Tinsta ba mobile mwthagwi mwthagwi. Omo hwnkhe bini chwla chwrai obono. Hwnkhe nwng nini bwrwini bagwi tamo chubamung lukurokno sana muchung dara? Tamo sana muchung nang nini? To abo to je lukurok rikhe ba chuba chuba khoroksa de khoroknwi de je bui chuba khe bo chuba kha. Abono. Abo to buino to chwng jor khai maya hai de ba. Bui chuba khai se chubajaknai, khairok khai se khairokjaknai hai de ba. Abono. Abono nwng lukurokni thani bomo hai chubamung nang nini bwrwini bagwi amo kisa sadi ta srai srai khe. Lukurokni thani khe ba ani bwrwi hai wng tongma ba hinwi chwngbo kisa doctor o thangma khe twlangma khe hamnwi lukurokno kisa chubacha sanjago ta. Bo ta onek se bwkha se kobor thaka, kok bo aswk maya, kok bo samaliya, kobor hingwi thangkha. Bwsani maya ni bagwi, nukhungo chinta ni bagwi. Waisa waisa bo mai chaya tongo, chwng khe mai saimaliya ta. Mai cha de hai, hai wngkha hinwi le mai le chaya. Hingke chwrai to belai kaham, bwrwi bwsa ta na, 3 mas wngkha ta. Agini bo, swkangni bo bwrwi no iko omo na. Bwrwi, bwrwi okra. Nini mung tamo kukui? Ha? Oh, Thiuri Reang. Hingke abono chini khajani Tiprasa rok norok nugwi mankha na belai tamjani hai ma tongkha oro phai tini. Tei norok khna bai khna. Sana to nangliya norok nuk bai khna chini kukui. Tamo se wngkha mo tor Kuphuti Tripura bo delivery chwrai achaimani yagulo pura omo bo himwi manliya, paralyze hai wng thangkha, hingke chwrai bo kwlwi, hingke nukhung chukyani bagwi borok kaham khe doctor kaham bai nailai maya wnglai tonglaijakha ta kok hwnkhe, hingke tabuk kok hwnkhe borok belai chubamung nangwi tongkha, bwskango borok doctor kaham bai naijak mannani. Naijaknani bagwi borok chukya nukhung tongmani bagwi. Phaidi abono chwng borokno je mansak khairok laiyana, borokno chwng je mansak chuba laiyana, chwng abo hai khe khokjak khoknwi borokno chuba lai mankhe ba norok naijak manai hai se bwle na. Hingke borok nukhung bo chukya hingke rang puisa bo aswk arrange khlai malaiya wnglai tonglai khna. Hingke nang khe tamo khaisa emne? Samung rok khe rubber rok dara? Rubber daya kwrwi. Samung khaisa buini hajira. Buini hajira khlai se chajak obo. Rubber rok rana hinphano kwrwi. Aboni bagwi samung khlai cha khe to rang ajina belai kutuk. Je ajima se chwng chai ma sio. Hai de ba? Hingke boro manjanai ba aswk rang kwbangma. Hingke abono phaidi chwng chuba laina haino hai norokno koina kwlaio. Ani wngwi tei borokni nukhungni wngwi haino hai norokno koio. Hingke chwng tabuk thanglai tongo, bini ama bo same same rogi. Abo hai paralysis wngjak hinwi iko bai song chwngno logi ri tubukha tei kaisa para o. Hingke chwng tabuk nainani bagwi thanglai tongo ta. Ayang tongthok la. Hwnkhe haino hai chwng sok paikha omo hwnkhe Kuphuti Tripura ni bini ama song nok ta bai ne. Hwnkhe bo khe sa bai tongo saichung no. Bini Kuphuti ni buphayung chwrai masa tongo. Oh. Bono muya khogwi charijago, tharok chogwi charijago, haino chalai tongkha ta. Oi ko oro sengna la ha. Oh, bo tei himaya ta na. Haikhe tongo. Oro no tongo bo. Yang khai asta himaliya na. Hwnkhe bini chwla to kwrwi na ble. Hwnkhe tamo khe cha sana kha. Bata rok khai maya de ba. Bata bo maya kho. Hwnkhe nwng amtwi him maya wngma rok bo kunu bata maya. Hakung bai salai rwnai se kwrwi hwnkhe. Randini bo maithai tongo. Abo no ta. Ne, 25 bosor le age simi kapai abo. Borok khe age sudu bo bazar o phailai jao. Bazar sapai khe janai. Bini bura to bo khe bazar sapai khe khaio. Bung bo rak ya kwlai thang kha khe hamya kwlai khe bini bwsai saichung saichung. Bazar phai phijak kha 2 bosor moto. Bwsai khe swkang no thwi pai kha. Oke, saichung tong ja pho yak de kung kaham hingjak mai khe se pira thaya pho, cher thaya pho, aji pai mai. Sana ni se kok kwrwi kha bwtwi rok no. Nwng se sugli no kisa tongma sug sinai ba. Ma, de kwal kama, kama se ma tong se. Ya, amo ang. Tei bwtwi je cha khamu na. Sabai bo malai maya khe nai gari. Hwnkhe tabuk nini bwsajwk bo ayang o him maya nai phaikha. Hwnkhe aborok khwnaui nwng teibo kha kamjago ta na. Hwnkhe chwrai khe pori da tong nini chwrai kusu? Pori maliya. Pori maliya. Kok banglai. Ang chukliya, bobo chukliya khe ba. Aswk bai no bobo thwi paikha ang. Jase bono pori rwdi, bomo kisa mo kisa no pori da bole. Bumung soidra phano ang bole khaya de. O yongno oro nugwi bono teibo khairok kha. Ani dukhu ba tama, ang bo hamya, bwsa bo hamya. Ang hamya pho tongna sitoi khe bwsano pho hamnani muchung kha ani bwkha bai ba. Bole chwrai ba bwsa, bwsa se kwlwi gwnang khe. Bono kisa phano ang hamya pho tongtho, bono pho hamnani muchung kha ani bwkha bai ba. Nini bwkha bai ta. Khe bo kaham khe le. Ano twi pho tukur phai mago, mai pho songchar phai mago, nok pho lepre khe kwlang mago. Tabuk norok kwnwi se buma bwsa norok nailai se malai liya. Bo bo nono nai phai maya, nwng bo bono nai maya. Borok ang bo thamaya hwnkhe, bo bo phai maliya hwnkhe. Bo nuklai sinai, bo mobile kisa naikhe naijak sinai da. Belai kosto wng tongkha ta. Abono yong oro saka bo, bo khe bwrwichwk borok ba. Hamjaya phano kuno wngjak liya bo. Hwnkhe bwsani bagwi bo belai maya nangjago, bwsa chwrai kho tei se chwrai gwnang. Hwnkhe nini bwsani bagwi nwng chini lukurokno koijak kha ta, kisa misa phano chuba bai thano hwnwi. Hwnkhe kaisa kok abono sana muchungo area ni borok rok chini yongno naikol mankhe belai chao ta, bono bata rok phano rwi mankhe. Belai chao ta. Bata, hwnkhe bata bo manya bini yakung hamya. Physically challenge bwle hwnkhe amtwi rokni bo maya hwnkhe ri mankhe belai chao ta. Nukhung bo chukya phai nukha belai kharokma sinchaja bwsa khoroksa chikon bo bo chukya kho. Hwnkhe belai tamjani hai. Hwnkhe mairum tong phano maikhe tong thaikhe tong to paina nang bwle som moso berma jatri po. Hwnkhe rang se kwrwi hwnkhe bahai painai ba. Abono ta, abono ta. Bui bwswk chubai manai ba, waisa chuba ono. Bar bar to aswk chubai maya. Hwnkhe sorkar ni bata phano man tong khe le masa 2000 phano. Teisa chuk dorop cha dorop wng tongo ta. Abono chini leader rok, kamini leader rok no kisa koina muchung ta ang. Tumungno bono thik khlai rwi mankhe ba khairokjagwi teisa chajagwno hai ma tongo ta. Hwnkhe ang yongno bithi chadrop Rang kwlang thangsina do. Nwng bithi da sa? Bithi pai da sa? Bithi do, ang nono phunukno do. Ani bithi tongo, biyakho. Ani bwrwima rok hwnwi, omo hai bithi chagwi se ang sasto bo phaio. Kisa ma bo ma khamo nokha rogo kisa kisa khe ma bo. Omono chagwi hwnkhe mas kaisa ma salio rang kwrwini. Hwnkhe yong nwng mo, nwng bithi pai chari do. Si. Ang nono khairogwi kwlang kha ta, omo da bithi? Thaisa 300 nango bo. To 300 nango. 40 khang kha do khe. Hwnkhe omo chakhai teisa aram da wng yakung. O, teisa aram mano. Teisa kisa aram bo mano, hwnkhe o kisa misa latha rok thubui, hai khima dro swtwi ma dro wngkha. Hwnkhe nwng omo paisa ri yong do? Do ako yong hwnkhe chwng thangkha do? Nwng omo ang je rang kwlangma bai bithi paisa ri omo paikhai. Nini do? Khakchang ha. Do, do, si bai ako. Do. Hwnkhe chwng. Hwnkhe abono haino hai sana kwlaio phaidi chwng. Je chini chuktwi chwng thansa khe chubalai mankhe chini kwkhwino nai manai khe. Hwnkhe abono haino hai borokno koya. Borokno khongnwi tei ani baithangni bo ang borokno koi. Hwnkhe chwng rang bai chubai maya phano chwng jani jani mani mani Ishorni thani chini kuya no bini sak hamnani bagwi chwng yapharwi chwng surilainai. Chwraini bagwi bo chwng phaidi surilaina. Bo tabuk se 3 mas ja siko, hwnkhe buma bo hamya. Dudh chanani jatore bo kwbangma problem tongmani chwng bini bagwi surilaina. Chwraini bumung khe tamo khe Eliza, Eliza Reang. 3 mas ja siko na Eliza Reang. Bwrwi bwsa na. Hwnkhe chwng bini bagwi bo surilaino tei kuyani bagwi bo surilaino. Hwnkhe je manai rok hwnkhe phaidi chwng je chuktwi chwng chubalaino. Ani ang je manmano no chubai kwlangkha do. Ang no se phaidi abono. Ang bono ani je mantwi chubai kwlangkha, norok bo kisa chubajabaidi. Norok rang puisa ri chubai manya phano haino hai sao. Norok kisa surijabaidi. Hwnkhe video je mansa norok kisa share khlaijabaidi ta. Kaisa tei kaisa nugwi chwng chubalai manna tei. Hwnkhe kuya chwng thalaisini do. Belai hambai do sibai. Hamnai do. Hamnai ta wanadi, doctor kaham naikhe hamano ta. Hwnkhe nini bagwi ang personal bo suriwano je mansa. Kaitorni thani yaphar. Do, do, do. Hambai. Chwng thaka do. Hamnai tamo hamya wngkha.